Já, ég man vel eftir þessum degi, sko. Þetta var 31. janúar 1951. Ég var í servisnum og hafði verið að fljúga þetta haustið áður, sko, en var í servisnum þetta ár og árin þátt og undan. Og ég man að sko, loftleðir voru í innanlandsfluginu á þessum tíma. Og Douglasinn þeirra var í skoðun. Þess vegna þurfti að senda tvær vélar á Vestmannaeyjar. Planið var að senda bara eina og þá var það margir farþegar, það ætti að senda tvær. Og ég man þegar hann kemur frá, ég held að hann komið frá Blönduósi eða Sauðárkróki, Óli heitinn. Þegar hann kemur til Reykjavíkur og þá voru farþegarnir mættir og við vorum konni með allan farangur á vörubílnum og tilbúnir. Og ég kalla upp til Óla og ég segi við hann, þegar hann er búinn að drepa hreiflunum, megum ekki byrja á því að hlaða bara töskunum í útihólfi sem við kölluðum. Það var sko hægra megin af vélinni, aftarlega. Þar voru hólf fyrir farangur á sömum þessum vélum. Ha, segir Óli, jú því, viðst að fara á Vestmannu, segir ég. Nú, hann vissi ekkert um það. Það var engin sko bylgja, þú veist, engin kompani bylgja en eitt slíkt. Þannig að menn gátt ekki tala við flugfélagið eða neitt. Og við gerðum það svo og svo fara þeir, sko, æð, ISA, hún fer á undan, þar var Sigurður Ólafsson flugstjóri og Sverrir heitinn Jónsson með honum. En á hérna genu er það Ólafur Jóhannsson og með honum var Garðar Gíslason. Og þeir fara aðeins á eftir. Það var uppgangandi veður. En það var nú sæmilegt veður í Reykjavík, en það var uppgangandi veður, vaxandi vindur og held vond spá. Ég held að Jóhannes bróður minn hafi gert einhverja tilraun til að reyna að hafa samband til Eyja, til þess að reyna að stoppa þá. En einhver hluta vegna tókst það ekki, ég veit ekki alveg hver skýringin er. Nema þeir fara svo báðir frá Eyjum og Óli fer á undan og hann er með farþegana. En Sigurður fer á eftir honum og svo þegar þeir koma hér yfir og hann fer í aðflug að þá var verið farið að snjóa og þá var mók snjókoma. Það var svona austan, suðaustan kaldi, glóruleg snjókoma og ég man eftir þá voru sko sterku ljósin á braut 1-4 og þá var radioreinsinn út á Altanesi. Hann fór síðar sko út á Gróttu eða þangað, út á Suðurnes. Hann var á Altanesi og þá var gert aðflug niður í 500 fet og þá varst að vera sjónflug og pælaði sjónfluginn. Ég man eftir því að hann er búinn að gera eitt aðflug hans að komast niður, þá hljóp ég niður á radioverkstæði og þar voru þeir radiómennirnir eða loftskeytamennirnir hjá flugfélaginu að hlusta. Og þar heyrðum við í honum. Ég man hann sagði eitthvað. Við erum komni niður í, ég man nú ekki alveg hvaða hæð hann sagði, komni niður í 700 fet, ég veit ekki hvernig þetta verður. Það var síðast sem hann sagði. Og svo rofnar samband við hann og svo líður eitthvað. Þá var hinn vélinn í biðflugi hérna yfir, af því að hann var í aðflugi. Svo eitthvað klukkutíma setna, þá hreinsar þetta sig allt saman. Þetta var svona stórt í vél sem stóði í eitthvað 2 tíma. Þá hreinsar þetta sig allt saman. Og ég man þegar að æði kemur inn til lendingar, þá sáum við hann alveg talsvert sko vestur frá. Með siglingarljósin á, þá komum við svartan myrkur, það var það myrkur hann. Og þá eru þeir tómir. Jú, þetta glimur, þessi glimur. Ég hafði verið aðstofaflumað hjá Óla í nokkra túra. Þetta haustið áður. Ég man á Akureyri og held ég Hornafirði fórum við einn túr með honum. Ólafur var ágætti maður og eldklár, en menn voru að berjast þarna bara við rosalega erfið skilyrði, sko. Og þarna voru bara fluginstrument hjá flugstjóranum. Douglasarnir voru náttúrulega þannig að það voru bara fluginstrument vinstra megin. Það voru engin fluginstrument hjá aðstofaflugmanninum. Það var bara bensínmælirinn, útihitamælir og ég man ekki hvort það var neitt annað, ég hef ekki viss það. Það var eitthvað sáralítið. Það voru bara fluginstrument hjá kaftinum. Jú, sko, það var Radio Reyns sem kallaður er. Hann er sem sagt á Suðurnesi, út við Gróttu eða þar. Það var Radio Reyns
og hann var eltur inn sko, bæða norðan og úr öllum áttum, þá flugum en eltur þennan legg inn og yfir stöðinni, þá var farið í aðflug og svo niður í 500 fet og þar varst að verða sjónflug. Máttir ekki fara neðar. Þannig að þetta var eins náttúrulega frumstætt eins og gat verið og svona hafði það nú verið sko. Þessi ár þarna á undan og sennilega Bretarnir voru nú með þennan radíóreins, held ég. En þetta var allt sjónflug sem við flugum á þessum árum. Það var eiginlega þýtt ekkert að fara neitt sko að klifra upp nema að væri heiðiríkt fyrir norðan eða létt skýjað eða austurfrá og það náttúrulega var alltaf leiði. En ég mani til dæmis einum túr sem ég fór með Sigurði Ólafssyni. Sigurður Ólafsson var nú einn af stofnendum loftleiða. En kemur til okkar 1947 haustið og er hjá okkur í einn 5 ár, eitthvað svoleiðis. Ég flög svolítið með honum á Douglassonum og ég mani þetta einum túr, alltaf ekki verið svona veturinn 51 sem við hefum að fara til Akureyrar. Og það var snjómugga svona jeljagangur hérna í nágrenni, en sæmilegt skyggni. Og við ferum bara í 1000 fet og svo við farið yfir Akranes og Borgarfjörð og í Norðurðardal. Þar var bara glórulega snjókoma og það var bara snúið við til Reykjavíkur. Það var ekki þetta að fara norður. Það er ekki fyrir en sko 53 sem að Agnar Kufu Hansen náttúrulega sem var nú mikill sko hugsuður og kraftmikill hann kemur með menn frá Bandaríkjunum til þess að búa til aðflug fyrir okkur fyrir norðan og austan ADF og það komu menn mjög klárir bandaríski menn og yfirflugmaðurinn hjá Frontier Airlines í Colorado hann kemur, hafði flogið á Douglas heilmikið í Colorado og þar gerðu þeir ADF aðflug og þeir hanna eða tekna fyrir okkur aðflugan í Eyjafjörðin líklega 53 og eins á Egilsstöðum og þetta náttúrulega var slík bylting að það nú eiginlega lítið að segja en það, þetta var alveg stórkostleg bylting og var að færi hér upp í 7-8000 fet og svo gert aðflugan í Eyjafjörðin og radarinn var fyrir náttúrulega fylgst með okkur á Akureyri og það var þetta marker yfir líklega á Akureyri í Manan og Kjálveg en þegar við þekkið þetta út á Hjalteyri beygja tilbaka og inn fjörðin og lekka sig. Þetta var náttúrulega bara bylting. Og það er ekki nokkur vafi á því að við vorum ljón heppnir að fá ekki fleiri slys heldur en urðu á þessum árum. Að þetta var sko svakalega erfitt að þetta sjónflug og skriðbusiness út um alla jarðir. En það var nú eiginlega leið þetta undir lok á þessum árum.